בעזר השם מסכת נדרים דף ל"ו, מיר שטייען אויבן די ערשטע ווארט מתיב רב שימי בר אבא, די גמרא דא איז ממשיך די שאלה צו כהנים וואס זענען מקריב אין די בית המקדש קרבנות רעכענען זיך שלוחים פון די בעלי הקרבנות, שלוחי דידן, אדער זיי הייסן שלוחים פון די רבונו של עולם שלוחי דשמיא, די גמרא האט געזאגט די נפקא מינה וועט זיין אויב דער כהן טאר נישט מהנה זיין פאר די בעל הקרבן, איז אויב ער רעכנט זיך דער שליח פון דער בעל הקרבן, איז דאס וואס ער איז ממלא די שליחות דאס אליינס איז ער מהנה פאר יענעם, אויב ער איז א שליח פון די רבונו של עולם וואלט ער געמעגט דאס טון, וויבאלד אז ס'רעכנט זיך נישט אז ער איז אים מהנה, ווייל ער איז נישט ממלא זיין שליחות, ער איז א שליח פון די רבונו של עולם. דאס אז צוליב זיין קרבן איז יענער האט כפרה, דאס דאס רעכנט זיך נאר א גרמא, און ער וואלט איהם יא געקענט מקריב זיין דעם קרבן. איז די גמרא כלפי די שאלה איז אנגעקומען צו א שטיקל צד, אז בעצם נעמען מיר אן אז כהנים שלוחי דידן, און אויב אזוי מעג א כהן נישט מקריב זיין קרבנות, און דאס וואס עס שטייט אין די משנה ל"ה עמוד ב' אויבן אז דער כהן מעג יא, איז דווקא ביי קרבנות וואס זענען מחוסרי כפרה. די גמרא האט אזוי מציע געווען, די ר"ן האט געהאט געזאגט אז ס'איז נישט קיין ראיה ברורה ומוחלטת, ווייל אפשר קען מען זאגן אז די סיבה פארוואס עס שטייט אין די משנה מחוסרי כפרה איז צוליב א אנדערע סיבה, אבער מצד די שקלא וטריא פון די גמרא האט די גמרא מצדד געווען אז מיר נעמען אן כהנים שלוחי דידן, אלע אנדערע קרבנות מעגן זיי נישט מקריב זיין, נאר קרבנות וואס זענען געקומען צו משלים זיין טהרה צו קענען אריינגיין אין די בית המקדש אדער צו און צו קענען עסן קדשים, אויף דעם פרעגט די גמרא, מתיב רב שימי בר אבא, שטייט אין א ברייתא אם היה כהן, דאס הייסט אין אזא סארט ציור וואס דער כהן טאר נישט מהנה זיין פון די בעל הקרבן, אויב ער איז א כהן יזרוק עליו דם חטאתו ודם אשמו, ער מעג שפריצן בלוט פאר אים. יעצט די גמרא האט פארשטאנען אין די הוה אמינא אז מען רעדט וועגן א פשוטע חטאת ואשם, און א פשוטע חטאת ואשם זענען נישט פון די ספעציפישע הגדרה מחוסרי כפרה, ווייל א חטאת ואשם שטעלט יא צו אלע דינים פאר די בעל הקרבן. איז זעט מען פון דא אז כהנים זענען שלוחי דרחמנא, ענטפערט די גמרא, מען וועט זאגן אז ס'מיינט דם חטאתו של מצורע ודם אשמו של מצורע, און דאס מעג מען, ווייל ביי א מצורע איז אינגאנצן אנדערש, ווייל א מצורע איז די תכלית פון דעם קרבן נאר אז ס'זאל צושטעלן אז יענער זאל ווערן טהור אריינצוגיין אין בית המקדש, און דאס האט מען שוין פריער געזאגט אז ביי אזעלכע סארטן זאכן מעג מען, ווייל אזעלכע סארטן זאכן דארף מען נישט קיין דעת, דכתיב זאת תהיה תורת המצורע בין גדול ובין קטן. די גמרא ברענגט יעצט א נייער פסוק אז מען קען ברענגען א קרבן פאר א מצורע וואס איז א קטן, ווייל ס'שטייט די ווארט תורת במיוחד ביי מצורע. די מושג אז תורת מיינט בין גדול בין קטן איז צוויי מאל דערמאנט געווארן אין דף ל"ה עמוד ב' ביי אנדערע פסוקים, ביי זב אויף הלכה למעשה, און די גמרא האט עס דן געווען ביי א יולדת, אבער ביי יולדת האט מען געזאגט מסתמא וועט דאס מיינען פיקחת מיט שוטה, אבער יעצט זאגט די גמרא שטייט אויך תורת ביי א מצורע, און דארטן מיינט עס צו מרבה זיין אז מען ברענגט א קרבן פאר א קטן, און א קטן קען דאך אוודאי נישט ברענגען אליין ער האט נישט קיין דעת איינער ברענגט פאר אים, איי ער קען נישט ממנה זיין יענעם ווייל ער האט נישט קיין דעת, מען דארף נישט קיין דעת, דאס גייט מיט דעם כלל אז מחוסרי כפרה זענען אזעלכע סארטן קרבנות וואס ס'דארף נישט קיין דעת און דאס מעג א כהן טון פאר יענעם. איז די ר"ן רעדט אויס אז לכאורה וואס האט מען געדארפט לויפן ברענגען פון א תוספתא אם היה כהן, לכאורה וואלט מען געקענט ברענגען די זעלבע קשיא פון אונזער משנה, אין אונזער משנה שטייט חטאות ואשמות, און אז דו ווילסט קענסטו פרעגן אז ס'מיינט אלע, וועסט ענטפערן אז ס'מיינט פון א מצורע. און מ'האלט דאך אינמיטן די סוגיא אויף די משנה, אוודאי וואלט עס געדארפט זיין אזוי. נאר דארט זאגט דער ר"ן ניין, אז די משנה האב איך פארשטאנען אז ס'מיינט פון א מצורע, וויבאלד אז ס'שטייט צוזאמען מיט זבות ויולדות, ס'איז א סעט, זבות, יולדות מיט מצורע, מיר ווייסן אז אין די גאנצע תורה דאס זענען די וואס זיי דארפן האבן א קרבן שפעטער, און זיי הייסן ביז דעמאלס מחוסר כיפורים. אבער אז איך האב א ברייתא וואס שטייט נישט פארדעם זב מיט יולדות, מעג איך האבן א צד, איך מעג פרעגן אז חטאות ואשמות איז משמע אלעס. אויף דעם ענטפערן מיר כדי עס זאל נישט זיין שווער אז עס האט נאר געמיינט מצורע. זאגט די גמרא ווייטער, תנן, אין מסכת גיטין איז דא א משנה, הכהנים שפיגלו במקדש. א כהן האט געטראכט בשעת'ן מקריב זיין יענעמ'ס קרבן אז ער וועט עס עסן חוץ לזמנו וכדומה, איז מזידים חייבים, אויב איז ער געווען א מזיד איז ער חייב צו צאלן, ער האט אים מזיק געווען, ווייל יענער גייט יעצט דארפן ברענגען א נייעם קרבן, איז אויב אזוי דארפסטו צאלן. אויב ס'איז געווען א שוגג איז נישט, דאס הייסט מ'איז מדייק פון יענע משנה השוגגין, זענען זיי פטורים, זיי דארפן נישט צאלן, אבער וואס אלא שפיגולן שפיגולן פיגול, דאס הייסט אז ס'חל סיי ווי סיי הגם עס איז געווען בשוגג, אבער וואס, אבער זיי דארפן נישט צאלן. יא. ס'איז ס'איז אזא היזק שאינו ניכר, נארמאל, די גמרא רעדט דארטן דורך, נארמאל איז אדם מועד לעולם, בין שוגג ובין מזיד, אבער דא, ס'איז נאר א מחשבה, וואס וואס האט עס קאליע געמאכט, זיי דארפן נאר צאלן אויב זיי זענען געווען א מזיד, זיי דארפן נישט צאלן אויב זיי זענען געווען א שוגג, אבער פיגול ווערט אויף אלע אופנים. זאג זאג. דער כהן האט עס געמאכט פיגול, פרעגט די גמרא אי אמרת בשלמא שלוחא דשמיא הוי, היינו שפיגולן פיגול, אלא אי אמרת שלוחא דידן הוי, אמאי פיגולן פיגול, לימא ליה שליחא שויתיך, איך האב דיר געמאכט א שליח, אויב אזוי לתקוני ולא לאפסי. אה, די גמרא פרעגט לגבי די חלק הפיגול, ווען דו רעדסט וועגן די צאלן האט עס אנדערע כללים מצד היזק שאינו ניכר דארט אין די גמרא דן, אבער דו רעדסט פארוואס ס'ווערט פיגול, מ'קען דאך נאר זיין א מענטש וואס די מחשבות מיינע זאלן פועל זיין אויב איך האב רשות דא, א כהן וואס דרייט זיך דא און ער מחליט אז ער גייט טראכטן, כ'מיין ווער ביסטו, דיינע מחשבות איז נישט מעלה ומוריד, איז די גמרא זאגט אויב די מחשבות פונעם כהן קענען גיין און פועל זיין ביי יענעם, פשט איז אז ער איז די רבונו של עולם שליח, און מיר וועלן זאגן אז רחמנא שוינהו שליח לכל מילי, אזוי די לשון הר"ן, אז די תורה האט געזאגט איך מאך דיר איך מאך דיר א איך בין דיר מצווה צו מקיים זיין די אלע דינים פון די קרבנות, און אפילו ער האט געטון א זאך וואס איז שלא על פי תורה, די תורה זאגט דו ביסט באלעבאס למעליותא און אויף די פארקערטע. אט אזוי, דאס הייסט, מען קען פרעגן א שאלה, ווי קען בכלל ווערן פיגול? יעדע מאל די מחשבה, די כהן טראכט, שוגג מזיד נישט משנה, זאל עס נישט קענען חל זיין, ווייל אויב דו טראכסט א מחשבה וואס נישט, ביסטו נישט דא, האב איך דיר נישט געלאזט. נע, אבער. די גמרא זאגט אזוי, אויב די תורה זאגט אז ס'דא א מושג פון פיגול, די עצם מושג אז ס'דא פיגול, דאס הייסט אז די הייליגע תורה זאגט אונז אז דו ביסט א כהן, און ווי אזוי דו גייסט עס טון וועט עס חל זיין, נאר דו'סט כאפן פעטש, ווי זאגט מען, האסט געטון א עוולה. אבער כלפי א ראובן, דו קענסט נישט מחייב זיין ראובן וואס ער זאל טראכטן, ראובן דער בעל הקרבן מיין איך, ער האט אוודאי נישט געמיינט צו מאכן יענעם א שליח, אויב עס איז תלוי ביי מיר מיט מיין רצון, אוודאי וויל איך נישט אז ער זאל זיין מיין שליח, אויב ער טראכט וואס ער דארף נישט טראכטן און מיט דעם וועט עס קאליע ווערן, און מיט דעם אז עס חל אויף אלע אופנים איז א ראיה אז דאס שלוחא דרחמנא. אזוי זאגט די גמרא. הא? איז כלפי שלוחא דרחמנא האבן מיר יעצט אויסגערעדט אז אויף דעם איז נישט דא קיין טענה. פארוואס? ווייל ביי שלוחא דרחמנא איז די אייבערשטער מאכט אים א שליח אויף אלע אופנים. דאס איז די פרשה פון פיגול. די תורה האט געוואלט אז ס'זאל זיין שייך אזא מין זאך, אז ס'זאל זיין שייך א מציאות פון פיגול, די תורה האט געזאגט איך מאך דיר שליח, אויב דו מאכסט קאליע, ביסטו האסט עס קאליע געמאכט און ס'איז חל. אבער דאס איז נאר שייך צו זאגן אז ס'איז א גזירת הכתוב פון די תורה. דו קענסט דאך נישט זאגן אז ס'איז דא א גזירת הכתוב אז איך וויל, קענסט זאגן אז ס'איז דא א גזירת הכתוב וואס די תורה איז מחליט. אזוי זאגט דער ר"ן, רחמנא שוינהו שלוחא לכל מילי, אבער איך איך האב דאך נישט מסכים געווען. יא, איז דער ר"ן אבער לייגט צו א אינטערסאנטע זאך, דער ר"ן זאגט אז אויב ס'איז שלוחא דידן איז די שאלה פארוואס ווערט עס פיגול, זאגט דער ר"ן שוגג הוא דקשה ליה, ס'איז נאר געווען שווער פארוואס ווערט עס פיגול ווען ס'איז א שוגג, דבשלמא במזיד וואלט עס געקענט חל זיין אפילו אויב איז שלוחא דידן, דנהי דשלוחא דידן נינהו פיגולן פיגול דכיון שמפגל במזיד אינו עושה שליחותו אלא אדעתא דנפשיה קעביד, ער טוט דאך נישט יענעם שליחות, ער מאכט צו וקיימא לן בפרק ב' דחולין דאדם עושה דבר שאינו שלו על ידי מעשה. דאס הייסט אזוי, דאס הייסט אזוי, נארמאל אויב איך טראכט אז דער זאך זאל זיין עבודה זרה איז אויב ס'איז נישט מיינער אין מיין מחשבה קען עס נישט אסר'ן. אבער לאמיר זאגן א מענטש האט אריינגעווארפן, האט געטון א פעולה צו מאכן עס עבודה זרה, ער האט געטון, ער האט געמאכט א שינוי אין דעם חפץ, ער האט געטון א פעולה, איז דעמאלטס ווערט עס אסור, ווייל אדם עושה דבר שאינו שלו על ידי מעשה. טענה'ט די גמרא אזוי, לאמיר זאגן יענער הייסט מיר זיין א שליח, און איך גיי און איך בין מחליט אז איך גיי טון אנדערש ווי יענער, ער וויל דאך אז איך זאל עס טון כדת וכדין, איך גיי עס נישט טון כדת וכדין, איז יעדע פעולה וואס איך טו מיט די בהמה איז על דעת עצמי, ווייל איך בין אויס שליח, אז אויב איך בין אויס שליח, עס קומט אויס איך נעם א עולה, און איך בין פועל אלע די פעולות וואס איך טו, די זריקה מיט די אלע זאכן, די ווערט מצורף צו מיין מחשבה, איך קען עס אסר'ן. יעצט איך אסר עס נישט בתור שליח, איך בין שוין לאנג אויס שליח. ווען איך האב מחליט געווען אז איך גיי עס קאליע מאכן בין איך געווארן אויס שליח תיכף ומיד. ווען איך האב מחליט געווען צו טראכטן איז דעמאלטס איך טו עס על דעת עצמי. איז דעמאלטס ווערט עס גע'אסר'ט ווייל איך קען אסר'ן יענעמ'ס א עולה נישט בתור שליח. יעצט לאמיר מסביר זיין א משהו בעסער. פרעגט איינער דא, יא, אבער פיגול איז דאך במחשבה. אבער די תשובה איז אזוי, פיגול ווערט נישט מיט א מחשבה בעלמא, פיגול ווערט אז איך טו איינע פון די, אז איך טו די עבודה במחשבת פיגול. נאר, יא, ווייל אויב איך האב עס געטראכט אינצווישן די עבודות ווערט עס נישט פיגול. וואס די פשט אז נאר בשעת איינע פון די פיר עבודות? ווייל ס'דארף זיין. ס'דארף זיין אז די די עבודה ווערט געטון מיט א נישט ריכטיגע מחשבה. איז אויב אזוי טענה'ט די גמרא זייער שטארק, ווען איך בין געווען א מזיד דארף מען נישט אנקומען צו יענעמ'ס שליחות, קען זיין שלוחא דידן ס'זאל סיי ווי סיי ווערן פיגול ווייל איך טו עס נישט מיט יענעמ'ס שליחות. איז אויב אזוי איך טו א מעשה וואס אסר'ט עס, א מעשה וואס אסר'ט עס אפילו איך טו עס על דעת עצמי אן זיין יענעמ'ס א שליח, איז דאס פועל ווייל אדם עושה דבר שאינו שלו על ידי מעשה. אבער אויב איך בין געווען א שוגג בין איך געבליבן א שליח. בין איך געבליבן א שליח פאר יענעם. אויב איך בין געבליבן א שליח פאר יענעם, איז אויף וואס ווערט עס פיגול? איך בין דאך נישט פועל על דעת עצמי, איך בין פועל נאר בתור שליח. איך האב נישט מחליט געווען צו טון גארנישט אנדערש, איך האב פשוט נישט געוואוסט אז די מחשבה טויג נישט. שוגג מיינט אז ער ווייסט נישט אז מחשבת פיגול אסר'ט עס. ער טוט עס לשם יענעמ'ס שליחות, ער איז מקיים יענעמ'ס שליחות. איז די שאלה איז, בין טו דאך נישט אליינס, איך וויל נישט טון אליינס, איך וויל נאר זיין יענעמ'ס א שליח. נו, קען דאך יענער טענה'ן לתקוני שדעתך ולא לעוושתי, פארוואס ווערט עס פיגול? ענטפערט די גמרא, איין מינוט לאמיר אויספירן, אלא מאי ס'איז שלוחא דרחמנא. זאגט די גמרא אמרי שאני גבי פיגול, דאמר קרא לא יחשב לו מכל מקום. די גמרא'ס תשובה איז אז ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן, ווייל די תורה זאגט אז ס'קען ארבעטן אויף אלע אופנים. ס'איז בדומה צו וואס מ'האט פריער געזאגט אז אויב מ'האלט כהני שלוחא דרחמנא דאס חל אפילו ווען ער איז שוגג מזיד, די תורה האט געזאגט די תורה זאגט אז אפילו אויב מ'וועט זאגן שלוחא דידן איז אויכט אזוי, ס'איז א ספעציעלע גזירת הכתוב ביי פיגול אז ס'זאל אלעמאל ווערן פיגול, יענער וויל יענער וויל נישט, ס'איז נישט משנה. פון פיגול קען מען נישט ברענגען קיין ראיה. איז פירט אויס די גמרא, פירט אויס די ר"ן, האבן פרובירט ברענגען ראיות צו שלוחא דידן שלוחא דרחמנא, קיין איינע פון די ראיות איז נישט געבליבן. האט געוואלט ברענגען פון די סוגים פון פיגול, פיגול איז אנדערש. פון די ברייתא וואס שטייט חטאת ואשם, ס'רעדט זיך ביי מצורע, ביי מחוסר כפרה ווייסט מען שוין די הלכה. מ'האט געוואלט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, האט מען אויך געוויזן אז ס'איז נישט קיין ראיה, מ'האט געזאגט דארטן מחוסר כפרה איז אנדערש. ס'איז געווען בעיקר דריי ראיות, ל"ה מיט ל"ו. איז בעיין לא איפשיטא, פירט אויס דער ר"ן, בסדר. דאס איז נאר געווען א שאלה צו מיר קענען ברענגען א ראיה פון א משנה אדער א ברייתא צו די שאלה. אזוי האט דער ר"ן אויסגערעדט אין דף ל"ה עמוד ב'. סתם אזוי למעשה צו כהני שלוחא דידן שלוחא דרחמנא, דאס קען מען אין מסכת קידושין שטייט, אויך אין מסכת יומא, אז מען קען נישט זיין א שליח אויף א זאך וואס מען קען אליינס נישט טון, און אויב ישראלים קענען האבן כהנים מקריב זיין זייער קרבנות, איז א ראיה די כהנים טוען עס בשלוחא דרחמנא, און אזוי בלייבט, איז אויב אזוי ביי א מודר הנאה מעג ער עס מאכן פאר אים. ס'הייסט ס'איז אונז נוגע יא אין מסכת נדרים די חלק ההלכה שבו, ווייל דער דער זאך אז למאי נפקא מינה למודר הנאה איז אמת לאמיתו, און אויב אזוי למעשה מעג מען. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. און מ'האט שוין אויסגערעדט אז אונזער משנה וואס שטייט מחוסר כפרה מיינט אז אפילו מחוסר כפרה. ער זאגט אז מ'דארף אויספירן אז אונזער משנה וואס איז געשטאנען א דוגמא אז דער מדיר מעג מהנה זיין דעם מודר אין די קרבנות, אויב מ'האלט שלוחא דרחמנא מעג ער אין אלע קרבנות. די ק. ס'מיינט אפילו. ס'הייסט למסקנא דארף מען געדענקען אז דאס איז געבליבן די טייטש פון אונזער משנה. און חטאות ואשמות האט נישט געמוזט מיינען מצורע. זאגט די הייליגע גמרא גופא, אמר רבי יוחנן הכל צריכין דעת חוץ ממחוסר כפרה, מיר האבן געזען אז ווען איינער וויל מקריב זיין א קרבן פאר יענעם דארף אויך זיין אויף די דעת אז יענער איז מסכים, יענער איז מיר ממנה מיט אלעס, אבער ביי מחוסר כפרה מוז מען נישט. די קרבנות פון א זב, פון א יולדת, מען דארף נישט האבן דעת, און רבי יוחנן האט געברענגט א ראיה, זיין ראיה איז געווען, שהרי אדם מביא קרבן על בניו ועל בנותיו הקטנים, אונז האבן דאך געזען, סיי ביי מצורע סיי ביי זב, אז א מענטש קען ברענגען א קרבן פאר זיין קינד ווייל שטייט דאך תורת, זאת תורת, און תורת מיינט אז די קטנים זענען מחויב בקרבן, ווער ברענגט עס די טאטע? די קטן קען דאך נישט ממנה זיין די טאטע, די תירוץ איז מ'דארף נישט די דעת. יעצט הער גוט, רבי יוחנן האט גענוצט דאס אלס א ראיה אז אפילו ווען ס'איז נישט געווען א קטן מיט זיין טאטע, נאר ס'איז געווען ראובן מיט שמעון סתם, ראובן איז געגאנגען און מקריב געווען עפעס א מחוסר כפרה'דיגע זאך לצורך שמעון, איז אויך די הלכה אז מ'מעג עס מאכן. פארוואס? ווייל ברגע וואס ס'איז נתחדש געווארן א מחוסר כפרה דארף מען נישט האבן קיין דעת, קען מען עס פארברייטערן אויף אלע אופנים. יעצט די יסוד פון רבי יוחנן איז געבויט אויף דעם אז הגם אז די דוגמא אז מחוסר כפרה דארף נישט האבן קיין דעת איז געווען אין א קרבן וואס האט נישט געהאט קיין שום אנדערע אפשרות, ס'איז געווען א קטן, די תורה זאגט אז ס'זאל ווערן ס'זאל ווערן געברענגט א קרבן, ווער? אפילו ער ברענגט עס האט עס נישט קיין דעת. אה. אה. איז אויב מ'קען נישט ברענגען אן דעת, אויב מ'קען נישט ברענגען אן דעת, איז שטימט נישט די ווארט. ווייל די תורה זאגט אז א קטן ברענגט א קרבן. די תורה זאגט נישט אז ס'וואלט געדארפט אז ס'וואלט געדארפט זיין אזוי און למעשה קען מען נישט. די תורה זאגט למעשה ס'ווערט געברענגט. וואס איז די תשובה? ס'קען ווערן געברענגט אן דעת. דאס איז וואס ס'שטייט. זאגט אבער רבי יוחנן אז אפילו ביי אזעלכע סארטן קרבנות וואס איז דא א וועג ווי אזוי מ'זאל עס ברענגען מיט דעת. קען מען אויך נוצן די מהלך אן דעת, די ר"ן רופט עס אן דנין אפשר משאי אפשר. הגם אז די מקור איז ביי אי אפשר, אבער בסדר, אזוי ווי דו זאגסט, סוף כל סוף ס'ווערט געברענגט אן דעת, האסטו געלערנט דא א מושג אז אפילו ווען ס'איז דא א יכולת פון דעת, קען מען ברענגען אן דעת. זאגט די גמרא, אלא מעתה, אויב אזוי, יביא אדם חטאת חולב על חברו, שכן אדם מביא על אשתו שוטה כרבי יהודה, זאל מען זאגן אז פון היינט און ווייטער קען מען ברענגען א קרבן פאר זיין חבר, יעצט די ער וויל ער וויל עס פארברייטערן, די אלא מעתה מיינט אז מען זאל עס קענען ברענגען א חטאת חלב, חטאת חלב איז נישט קיין מחוסר כפרה'דיגע, חטאת חלב איז אזא מין חטאת וואס איז א פשוט'ע קרבן, מען ברענגט עס ווייל ס'איז דא א חטא, נישט כדי נאר צו קענען אריינגיין אין בית המקדש, אבער דאס איז די קשיא, די קשיא איז, זאל מען זאגן אז אפילו אזעלכע סארט קרבנות זאל מען קענען ברענגען אן דעת, פארוואס? ווייל אויב דו גייסט מיט די גאנג פון דנין אפשר, משאי אפשר, כ'האב דארטן ביי די סארטן חטאות אויך איין דוגמא וואס מען קען עס ברענגען אן דעת. ווער זאגט אז נישט? אה אה אה, שכן וואס הייסט אדם מביא על אשתו שוטה, ס'שטייט דאך אז א מענטש קען ברענגען פאר זיין ווייב, כרבי יהודה, אזוי זאגט רבי יהודה אז ער קען ברענגען נישט נאר א מחוסר כפרה'דיגע זאך, נאר ער קען ברענגען פאר איר אפילו א חטאת וואס איז פון א פשוט'ע קרבן, אזוי איז זאגט רבי יהודה, איז פרעגסטו ווער זאגט אז נישט? אלמה אמר רבי אלעזר, הפריש חטאת חלב על חברו לא עשה כלום. דאס איז די קשיא. ס'איז דא, ס'איז קלאר, ס'איז קלאר אז ביי אנדערע סארטן קרבנות, חטאת חלב איז א דוגמא פון א קלאסישע קרבן, די נארמאלע חטאת, נישטא אזא זאך איינער ברענגט פאר די צווייטע, אן דעם וואס יענער זאל אים ממנה זיין. שליחות איז דא, אבער איינער גייט אין בית המקדש שפעטער לאזט ער א מודעה, כ'האב דיר נאר געוואלט זאגן כ'האב עס מסדר געווען, דער מציאות איז נישט דא. פרעגט זיך די שאלה, ווען נישט וואס רבי יוחנן זאל מרחיב זיין די דין פון אדם מביא על בניו ועל בנותיו הקטנים האב איך נישט קיין קשיא, הגם אז איך ווייס דאך פאר די קשיא אז אדם מביא חטאת על אשתו שוטה, נאר וואס די תשובה, אשתו שוטה איז דאך נישט דא ווער, אז ס'איז נישט דא ווער דארף מען במקום שאין איש, האט די תורה מגלה געווען אז די מאן אשתו כגופו, אבער ס'איז אלץ געבויט ווייל ס'איז נישט שייך אנדערש. אבער ברגע וואס רבי יוחנן האט געזאגט לגבי מחוסר כפרה אז ס'פארברייטערט זיך מעבר צו בניו ובנותיו הקטנים, וואלט זיך אויך געדארפט פארברייטערן דער דין, יעדער מענטש קען ברענגען פאר די צווייטע חטאת חלב און ס'איז נישט אזוי. רבי אלעזר האט געזאגט ס'איז נישט אזוי, ענטפערט די גמרא. וואו חטאת חלב דארף מען דאך אויכט האבן דעת, ווייל חטאת חלב איז א פשוט'ע קרבן, ס'איז נישט קיין מחוסר כפרה, ס'דארף האבן דעת, אבער ס'שטייט אז א ס'שטייט דאך אז א מאן קען ברענגען פאר זיין ווייב. אה, ווייל ס'איז אי אפשר, אבער וואו די דעת? אבער וואו די דעת? אה, אבער רבי יוחנן, רבי יוחנן האט גע'טענה'ט דנין אפשר משאי אפשר. ס'הייסט אזוי, ביי מחוסר כפרה, ביי מחוסר כפרה האסטו אויך נישט געהאט קיין ראיה אז מ'דארף נישט האבן קיין דעת, די גאנצע מקור איז ווייל מ'קען ברענגען על בניו ועל בנותיו הקטנים. לערנסטו פון דעם, לערנסטו פון דעם, אבער אבער דאס איז ביי אי אפשר, ביי אפשר זאל מען קענען ברענגען מחוסר כפרה, זאל מען נישט טון, ווען ס'איז אפשר זאל מען ביי מחוסר כפרה אויך נישט מעגן ברענגען פאר א צווייטע, דאס איז די קשיא. ווען ס'איז אפשר, וואס זאגט רבי יוחנן? רבי יוחנן זאגט איינמאל איך ווייס אז ס'קען ווערן געברענגט אן דעת, ביי בניו ובנותיו, איז אויך אין מצבים וואס ס'איז אפשר קען איך אויך ברענגען. די קשיא איז ביי דא לכאורה די זעלבע זאך, ביי אשתו שוטה רעדט מען וועגן א חטאת חלב, א חטאת חלב דארף האבן דעת, משום מה קען די מאן ברענגען פאר די ווייב, פארוואס? ווייל דאס האט נישט געהאט קיין ברירה, אבער וואו דער דעת? ס'איז שייך אן דעת, איז פארברייטערט זיך עס דארטן אויך, אז אלע חטאת חלב זאל מען קענען ברענגען אויך במצבים של אפשר. זאגט די גמרא. די גמרא בעצם פרעגט אפ אז ביי אשתו שוטה קען מען ברענגען, דאס גייט זיין די תשובה פון די גמרא. די גמרא גייט זאגן ווייסט איר וואס חטאת חלב קען מען נישט ברענגען? ס'איז נישט דא קיין איין מאל וואס מ'טאר אויך נישט. איי ס'איז דא א מימרא פון אשתו שוטה? לאמיר עס דן זיין צו זען צו ס'איז טאקע דא. אשתו שוטה היכי דמי. וואס איז געווען די מעשה? הוא דאכלה כשהיא שוטה? ווען האט זי געגעסן די חלב? ווען זי איז א שוטה איז דאך נישט דא קיין קרבן, יא? זי איז דאך לאו בת דעת, לאו בת קרבן היא. והוא דאכלה כשהיא פיקחת ולכן איז זי געווארן מחויב, זי האט געטאן א עוולה, און נאכדעם ונשתטית, דאס איז נאר דא צוויי אפציעס, אדער די וועג אדער די אנדערע וועג. איז זי געווארן מחויב ווען זי איז געווען א פיקחת, און יעצט איז זי א שוטה, יעצט טראכסטו אז ס'איז דא א חיוב, און יעצט ברענג די מאן. זאגט ער ניין, דא אויך, האמר רבי ירמי' אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אכל חלב והפריש קרבן ונשתטה, סתם א מענטש, אלעמאל, א מענטש וואס איז געווארן מחויב בקרבן, און נאכן ווערן מחויב, פארן למעשה עס טון, האט ער פארלוירן זיין דעת, אפילו אויב וחזר ונשתפה, איז פסול. אפילו אויב שפעטער צוריק באקומען זיין דעת, קען ער שוין נישט ברענגען, ווייל די כלל איז הואיל ונדחה ידחה. דאס איז די באוואוסטע סוגיא פון דיחוי ביי קרבנות. וואס ס'איז דא דיחוי אויב ס'איז געווארן עפעס א פסול אין די בהמה, און ס'איז דא אמאל דיחוי, תוס' ברענגט עס ביי די סוגיא פון דיחוי דארט אין קידושין, אויף וואס די גברא איז געווארן דחוי, און דעמאלטס איז די זעלבע הלכה, אויב די בעל הקרבן, אפילו אויב ער ווערט א מומר, איז דא א מושג אז אפילו שפעטער האט ער תשובה געטון, ס'איז מכובד די בעל הקרבן מיט דעם קרבן, אויב אינמיטן איז געשען עפעס א סיבה וואס מען קען נישט ברענגען דעם קרבן, איז כיוון שנדחית, נדחית, און אפילו די סיבה ווערט בטל, אבער דער דער פלעק אויף דעם קרבן בלייבט אז איך קען עס שוין נישט ברענגען. זעט מען פון דא אז ס'איז נישט דא באמת קיין מציאות פון ברענגען א קרבן על אשתו שוטה. וואו זעט אויס אז די מימרא איז בכלל געווען א טעות, ווייל ווען ווילסטו עס ברענגען, אדער איז זי קיינמאל נישט געווארן מחויב, און אפילו אויב יא, ברגע וואס זי איז געווארן א שוטה איז בטל געווארן די קרבן, ס'איז נישט דא ווער זאל עס ברענגען, ווייל די קרבן אליינס ווערט בטל די סיבה צו אים ברענגען. שוין פארטיג, דאס איז די תשובה פון די גמרא. אויב די גברא ווערט נדחה, איז איז אויב אזוי, דארף מען, האסט נישט, וואס זאל עס יעצט, יא. ס'איז געווארן דחוי. ווער זאל מפריש זיין? ווער זאל מפריש זיין? דא שטייט אז די דיחוי איז אז מען דארף נישט ברענגען נאך א קרבן, אזוי שטייט דא אין די גמרא. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אלא מעתה, פרעגט די גמרא ווייטער, אלא מעתה יביא אדם פסח על חברו, שכן אדם מביא בניו מביא על בניו ועל בנותיו הקטנים, די זעלבע סארט שקלא וטריא נאכאמאל, אויב ס'איז אמת די יסוד אז מ'קען דן זיין אפשר משאי אפשר, זאל מען, אזוי ווי די גמרא האט עס געהאט געפרעגט פריער, מ'האט טאקע געענטפערט, פרעגט די גמרא, אדער אין א אנדערע ישיבה האט מען געפרעגט די זעלבע סארט קשיא פון א אנדערע פלאץ, אויב א מענטש קען ברענגען א א קרבן על אשתו שוטה, א מענטש וואס האט מפריש געווען פסח על חברו זאל עס ארבעטן, ווייל א מענטש קען ברענגען על בניו ועל בנותיו הקטנים, אלמה אמר רב אלעזר הפריש פסח על חברו לא עשה כלום. אזוי אזוי פרעגט די גמרא, לכאורה זעט מען אז מען קען נישט, זעט מען אז ס'איז נישט דא אזא זאך דנין אפשר משאי אפשר, א מענטש קען על בניו ועל בנותיו הקטנים ווייל זיי קענען נישט אליינס, אבער מען קען נישט גיין עס מרחיב זיין אז סתם א מענטש זאל מפריש זיין פסח על חברו אויב ס'איז נישט געווען מדעת יענעם, איז עס א קשיא אויף ר' יוחנן וואס ער האט געזאגט אז מען קען עס יא מרחיב זיין אז אויב מען קען עס ברענגען בשאי אפשר קען מען עס אויך ברענגען אלעמאל. ענטפערט די גמרא, אמר רב זירא, שה לבית אבות לאו דאורייתא, די גאנצע מושג אז מען דארף ממנה זיין אלע בני הבית אויף די קרבן פסח, און אפילו די קטנים, דער זאך איז א דרבנן'דיגע זאך, מצד די תורה וואלט מען נישט געדארפט ממנה זיין די קטנים, נאר ממילא קענען זיי עסן אן זיין א מנוי, די תורה האט נישט געזאגט אז די מינוי איז מעכב מצד די דאורייתא, נאר גדולים וואס זיי קענען זיך ממנה זיין, זיי דארפן זיך ממנה זיין, שטייט א פסוק אין די תורה מען דארף זיך ממנה זיין, אבער נאר ביי גדולים, ביי קטנים נישט, אויב אזוי קענסט נישט ברענגען קיין ראיה וויבאלד אז די טאטע ברענגט א קרבן פסח על בניו ועל בנותיו הקטנים, דארטן איז דאס ווייל בעצם קען מען זיך א עצה געבן אן דעם אויך, אבער ביי א מין ביי א גדול וואס ער דארף באמת האבן א מינוי איז זיכער אז מען קען נישט סתם אז א חבר זאל ברענגען פאר אים. זאגט די גמרא וממאי, וואו זעסטו אז שה לבית אבות דאס איז דער דין אז מען דארף ממנה זיין די קטנים איז נאר א דרבנן'דיגע זאך און קטנים בעצם דארפן עס נישט האבן, מדתנן האומר לבניו הריני שוחט את הפסח על מי שיעלה מכם ראשון לירושלים, א מענטש האט געזאגט אז ער שעכט די קרבן פסח פאר דער וואס וועט זיין דער ערשטער, ווער ס'קומט אן ערשטער אים מיין איך, כיוון שהכניס ראשון ראשו ורובו צו דער שטאט ירושלים, זכה בחלקו, און איינמאל ער ווערט א חלק פון דעם קרבן, האט ער שוין א זכות אז ער קען מצד די דין פון זכין קען ער מזכה זיין המזכה את אחיו עמו, ער קען פאר אלעמען. די גמרא האט פארשטאנען אז מען רעדט ווען דער ערשטער איז געקומען צו ירושלים איז ער זוכה דעמאלטס, און די קרבן ווערט ווערט געשחטן פאר אים. די שאלה איז אבער ואי אמרת שה לבית דאורייתא, שה לבית אבות, שה לבית דאורייתא, איז על בשרו קאי ומזכי להו? איך פארשטיי נישט. ווען ער איז געקומען איז שוין געווען געשחטן. מען רעדט דאך אויף אזא סארט אופן, ער איז געגאנגען אין בית המקדש שוין פארדעם, און ער האט געשחטן, און ער זאגט אז ער האט אינזינען ווער ס'וועט קומען דער ערשטער צו ירושלים, זאל ער זיין, זאל ער זיין פאר אים. ס'איז שוין צו שפעט. על בשרו קאי מיינט, ער קומט דא ווען ס'איז שוין פלייש, ס'איז שוין נישט קיין לעבעדיגע קרבן, מינוי קען מען נאר מאכן בעת די שחיטה. מהיות משה, נאר וואס מוז זיין? מוז זיין אז מ'דארף עס בכלל נישט האבן, ווייל אלע קינדער גייען מיט מיט די טאטע מדאורייתא. אלא למה להו דאמר להן הוינן, פארוואס האט ער זיי געזאגט ווער ס'קומט דער ערשטע? לכאורה, וואו זיי זענען, וואס זיי זענען, זענען זיי אלע מנוי, תירוץ איז כדי לזרזן במצוות, זיי געוואלט אז זיי זאלן וויסן ווי אזוי צו מקיים זיין מצוות בזריזות, אבער על כל פנים, זיין קינד ווערט באמת א מנוי ווייל ער איז אריינגעקומען אין ירושלים נאך די שחיטה, ס'איז נישט קיין אמת'ע מנוי, אז ס'איז נישט קיין אמת'ע מנוי ווי אזוי ארבעט דאס? ס'ארבעט אבער מ'דארף נישט קיין אמת'ע מינוי. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, מעשה ס'איז אמאל געווען מעשה היה וקדמו בנות לבנים, יא, זיי זענען פעסטע חברה, זיי זיי האבן מצליח געווען צו קומען פאר די פאר די בנים, ונמצאו, כ'ווייס נישט אפשר אויפן וועג האבן די די זין א גאנצע צייט געדארפט כאפן א מנחה מיט א מעריב, מיט א מיט א מקווה, זיי זענען זיי זענען געלאפן. ונמצאו בנות זריזות ובנים שפלים, ס'איז א אינטערעסאנטע אויסדרוק, די בעלי מוסר ברענגען עס, אז זריזות ווייזט אויף א דרגה פון א דערהויבענע מענטש, ווייל די פארקערטע פון זריזות איז א שפל. ער איז א עצלות'דיגע סארט דאס. על כל פנים זעצטו פון דא, פארוואס שטייט נישט אז זיי זענען געווען און די אנדערע נישט, די תירוץ איז למעשה האט די טאטע געגעבן פאר אלעמען. אלע האבן געקענט עסן. ס'איז נתברר געווארן אז זיי זענען אז זיי זענען געווען די זריזים, ווייל דאס דאס זוכט מען דא. על כל פנים צוריק צו אונזער סוגיא, ס'איז קיינמאל נישט למעשה דא א הרחבה פון די מושג, נישט ביי חטאת חלב קען מען מפריש זיין על חברו, און נישט ביי פסח קען מען מאכן על חברו, און מ'האט שוין אויסגערעדט ביי פסח איז נישט קיין ראיה ווייל ס'איז קיינמאל נישט דא אז די טאטע קען על בניו ועל בנותיו הקטנים ווייל ס'איז סך הכל נאר א דרבנן'דיג אין די גאנצע זאך, און ביי אשתו שוטה האט מען אויך געוויזן אז ס'איז באמת נישט דא קיין מהלך וואס דער מאן קען ברענגען על אשתו שוטה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. ותורם את תרומותיו. ותורם את תרומותיו. איבעיא להו, מיר גייען אריבער ל"ו עמוד ב'. א לומדישע שאלה. התורם משלו על של חברו, צריך דעתו או לא. ווען א מענטש איז תורם משלו על של חברו. דאס הייסט אזוי, דאס איז קלאר אז כדי צו געבן תרומה דארף מען זיין א באלעבאס, מען קען זיין א שליח, ווייל מה אתם לדעתכם אף שלוחכם לדעתכם, איינע פון די מקור פון די מושג פון שליחות אין כל התורה כולה, אין אנהויב די צווייטע פרק אין קידושין איז תרומה, גם אתם. א שליח ארבעט, אדער איז מען די בעלים אדער איז מען א שליח, בסדר? דאס פארשטייט מען. דא איז די גמרא דן אז לאמיר זאגן, איך טשעפע נישט דיין תבואה, איך נעם מיין תבואה, א צדיק'ל אזא, און איך וויל נעמען מיין תבואה זאל זיין תרומה, און מסדר זיין דיין גאנצע תרומה. איך וויל דיר העלפן. עד כדי כך העלף איך דיר, אז איך נעם עס אויף מיין חשבון, אויף מיין קאנטע, איך האב גענומען מיין, איך האב עס געגעבן פאר א כהן, אז דאס זאל זיין אויף דיין גאנצע תבואה. אבער, אבער יענער האט דאך דיר נישט געמאכט קיין שליח, און עס איז זיכער אז מען דארף האבן בעלות מיט שליחות, דער תירוץ איז, מצד זכין. ס'דא א פרשה אין די תורה אז אז מ'גיט דיר די זכות, אוודאי ווילסטו אז איך זאל עס טון פאר דיר. אנן סהדי אז דו ביסט מסכים ווייל דו האסט נאר פארדינט, דו האסט נאר פארדינט פון די גאנצע מעשה. איז אויב אזוי איז די גמרא דן אפשר זאל איך עס קענען טון פאר דיר. די גמרא נאר זאגט אז די אנדערע צד איז אז וויבאלד אז ס'איז א מצוה צו אראפנעמען תרומה, איז יעדער מענטש וויל אליינס מקיים זיין די מצוה, איז דאס אז דו האסט צוגענומען די מצוה פון איר, דרייט איבער דער ציור אז ס'איז נישט געווען קיין זכות, ס'איז געווען גאר א חובה. דאס הייסט איך דארף דיר נישט האבן. מיט וואס האסטו געוואלט דא קומען וויבאלד אז דו ביסט אזא גרויסע זכות, אויב אזוי, אנן סהדי כאילו אז איך ווער א שליח. ניין, ס'איז נישט קיין מידי זכות דא. איבעיא להו התורם משלו על של חברו, צריך דעתו או לא, מי אמרינן כיוון דזכותא לו לא צריך דעת, או דילמא מצוה דיליה, ס'איז זיין מצוה וניחא למיעבד, אבער דאס איז נישט קיין זכות. תוס' זאגט דא אויפן פלאץ, אז והא דאמרינן בכל דוכתא דזכי' מטעם שליחות מהכא תניא ליה. אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, רש"י און תוס' ביידע לערנען אז די פרשה פון זכי' איז נישט קיין באזונדערע פרשה אין די תורה, נאר ס'איז דא איין פרשה וואס הייסט שליחות, נאר די תורה אין א אנדערע פסוק איז מגלה אז נארמאל כדי דו זאלסט ווערן מיין שליח דארף איך דיר ממנה זיין מיט מיין מויל בפירוש, לו יצוייר ס'איז א מידי דזכות, אפילו איך האב נישט ארויסגעזאגט פון מיין מויל. ס'איז קלאר אז דו ביסט מסכים, ס'קען ווערן א מינוי מיט דעם מיט דעם רצון אליינס. און אנן סהדי אז דו האסט די רצון אויף דעם, אבער זכיה ארבעט מטעם שליחות. אבער די ריטב"א די רשב"א אסאך ראשונים דינגען זיך אז זכיה לאו מטעם שליחות, ס'איז א פרשה פון זכיה, זכין איז זכין שליחות איז שליחות. די די תוס' זאגט אז די גמרא דא איז א באמבע כלפי יענע סוגיא, ווייל ביי תרומה דארף מען האבן אמת'ע שליחות, תרומה זאגט די גמרא אין מסכת קידושין אז ס'ארבעט אלס שליחות, יעצט דאס אליין אז דו ביסט מסכים איז נישט גענוג פאר תרומה. די איינציגסטע וועג צו טייטשן די גמרא, על כל פנים תוס' לערנט אזוי, די איינציגע וועג צו טייטשן די גמרא איז אזוי, אז וויבאלד אז דו ווילסט, הייסט דאס אז דו האסט מיר ממנה געווען, און יעצט הייס איך דיין שליח, א שליח? שליח קען מאכן תרומה, עטוואס ווייניגער ווי שליחות קען נישט מאכן קיין תרומה, אבער על כל פנים, די די גמרא איז זייער שיין די שאלה, צו ס'הייסט זכות, צו ס'הייסט חובה, צו ס'ארבעט אדער נישט, תא שמע, זאגט די גמרא לאמיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אין אונזער משנה שטייט, תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו, איז לאמיר זיך געבן א כאפ, די שאלה פון די גמרא האט נישט מיט מדיר און מיט מודר, שיינע שאלה, ס'האט נישט אז איינער טאר נישט הנאה האבן פון די צווייטע. א ראיה ווילן מיר ברענגען פון אונזער משנה, דא דארפן מיר רעכענען נאך א פרט, די סוגיא ווער טאר נישט הנאה האבן פון וועמען, דאס איז אונזער משנה, נדרים, שטייט ביי אונזער משנה אז איך טאר דיר נישט מהנה זיין אבער נאך אלץ מעג איך נעמען תרומה ומעשרות לדעתו, ווי טייטשט מען די ווארט לדעתו? און אויך איז די גמרא יעצט דן וועמענס תבואה האב איך גענומען, דאס הייסט א גאנצע צייט איז די גמרא דן ראובן וואס טאר נישט מהנה זיין פאר שמעון האט גענומען זיין אייגענע תבואה צו האט גענומען פון שמעון'ס תבואה? במאי עסקינן? אילימא אז איך האב צוגענומען זיינע תבואה און איך האב גענומען תרומה פון יענעמ'ס אויף יענעמ'ס מבעל הכרי על של בעל הכרי, און וואס וועט מיינען לדעתו ולדעתו דמאן? אילימא לדעתו דיליה, וואס הייסט איך האב מחליט געווען, ראובן איז מחליט צו אריינגיין אין שמעון'ס פעלד און אפשניידן תבואה און עס געבן פאר די כהן, פאר שמעון? דאס קען דאך נישט זיין. אויב בעל הכרי על בעל הכרי וועט לדעתו זיכער נישט קענען מיינען אז ס'איז געמאכט געווארן אויף מיין אייגענע דעת צו צונעמען פון יענעם, מאן שוייה שליח? ס'ארבעט נישט, ס'איז נישט קיין תרומה, ס'איז גארנישט, גיי ביסט א גנב. אלא לדעתו דבעל הכרי. אויב די תבואה איז גענומען געווארן פון שמעון אויף שמעון'ס תבואה, מוז דאך זיין אז שמעון האט מסכים געווען, אז נישט טאר איך נישט אריינגיין ביי יענעם. זאגט די גמרא איז א מינוט, איז אויב אזוי ווי שטימט די נדרים'דיגע חלק? איך האב געגאנגען און שמעון האט מיר ממנה געווען א שליח אז ער לאזט מיר אריינגיין ביי אים, ער קען מיר נישט נאר לאזן, ער דארף מיר הייסן, פשט איז ס'דארף זיין לכאורה אז איך טו עס בשליחותו אנישט איז דאס נישט קיין תרומה. אויב ס'איז געווען תבואה פון די בעל הכרי אויף די בעל הכרי, איז איך פארשטיי ווי אזוי איך האב רשות, אבער אויב יענער טאר נישט הנאה האבן פון מיר, איז דא די נדרים'דיגע פראבלעם אז ער האט הנאה געהאט אז איך האב ממלא געווען זיין שליחות, הא קמהני ליה דקא עביד שליחותיה, איז לערנען אז די תבואה פון די משנה רעדט אז ס'איז געווען בעל הכרי על בעל הכרי, שטימט נישט, ס'קען נישט שטימען, ווייסט פארוואס? ווייל די ווארט לדעתו וועט נישט שטימען, נישט אז איך האב עס געטון אויף מיין אייגענע רצון ווייל איך טאר נישט, און נישט אויף יענעמ'ס ווייל נדרים'דיג וועט זיין א איסור. אלא משלו על של בעל הכרי. מוז דאך זיין אז די משנה רעדט אז ראובן איז געווען א גוטער און זיין אייגענע תבואה מאכט ער פאר יענעם. און ווי וועט מען טייטשן יעצט די ווארט לדעתו אין די משנה? ולדעתו דמאן אילימא לדעתו דבעל הכרי אז יענער האט מיר געהייסן. נו, הא קמהני ליה, אלא לאו אדעתיה דנפשיה. אה, איז נאר דא די וועג, אז נישט קען נישט שטימען די משנה ווי דאס איז. קומט אויס די משנה רעדט אז איך האב געגעבן פון מיינע תבואה און איך האב עס געטאן אויף מיין אייגענע רצון. איך האב יענעם נישט געפרעגט, און אויב אזוי אונזער משנה לכאורה א הערליכע ראיה צו די איבעיא. לדעתו מיינט אז איך מעג עס מאכן אליינס, הגם אז אין הלכות תרומה נארמאל נישט דא אזא מין זאך, אבער מיר וועלן רעכענען דער מציאות וואס איך טו אלס א זכות, און אויב אזוי מעג איך עס טון, און די משנה האט אונז געזאגט א הערליכע חידוש, אז מצד אחד קען עס ווערן תרומה, ווייל זכיה מטעם שליחות, און ס'הייסט אז איך בין יענעם א שליח אפילו יענער האט מיר נישט ממנה געווען. מצד שני הייסט עס נישט אז איך בין ממלא יענעמ'ס שליחות כדי אז ס'זאל הייסן אז כ'האב אז ער האט מיר געהייסן טון און כ'האב עס געטון. ס'איז א חידוש אין הלכות תרומה, און א חידוש אין הלכות נדר, און און די משנה איז און די ווארט לדעתו איז זייער גוט, דאס די גאנצע ווארט איז הגם ס'איז נישט יענעמ'ס דעת, ס'איז מיין דעת, האב איך רשות עס צו מאכן און ס'ארבעט און ס'איז נישט עובר געווען אויף הלכות נדרים. אויב אזוי אבער האט מען פושט געווען די איבעיא. תוך כדי האט מען פושט געווען די איבעיא. ס'וועט אויסקומען אזוי, מצד אחד האט מען פושט געווען די איבעיא אז איך מעג מאכן תרומה, און בנוסף לזה האט אונז די משנה געזאגט נאך א חידוש אז אין הלכות נדרים מעג איך עס מאכן. וואס די צוויי חידושים זענען בעצם א סתירה. ס'הייסט די חידוש איז איינס צוויי און דריי על גביהם איז א גרעסערע חידוש, כ'וועל מסביר זיין פארוואס. די ערשטע חידוש אז אין הלכות תרומה ארבעט דאס איז א חידוש אז ס'הייסט א שליח האט מען גארנישט געזאגט. צווייטע חידוש אז אין הלכות נדרים מעג איך עס טון. זאגט א אנדערע סארט חידוש, אז ס'הייסט נישט אז איך בין ממלא יענעמ'ס שליחות. איז די דריטע חידוש איז אז די צוויי זאכן קענען ארבעטן צוזאמען, ווייל ממה נפשך, אויב איך בין נישט א שליח קען איך נישט נעמען תרומה, איך בין יא א שליח בין איך דאך ממלא דיין שליחות. אה אה אה, דאס הייסט די חידוש פון די משנה, ס'איז ריזיג, אז די משנה וויל אונז זאגן, דער סארט שליחות וואס ארבעט מטעם זכיה, ווי רופט מען עס אן מיט ווערטער? אן א מינוי. יענער האט מיר נישט ממנה געווען, עס איז נאר א גילוי אנן סהדי אז ס'איז דא אזא רצון, דער זאך קען ארבעטן מצד אחד פאר תרומה און מצד שני איז נישט קיין איסור נדרים. זאגט די גמרא, ומשלו די, אונז האבן שוין אויסגערעדט דעם המשך אויך, אז די גמרא רעדט אויס ס'רעדט זיך לדעתיה דנפשיה, און ס'רעדט זיך אז ס'איז געווען אז ער האט גענומען פון זיינע אייגענע, ווייל אז נישט, די תבואה איז געווען פון מיינע, נישט די בעל הכרי, איז משלו טהור משל חברו, ואי אמרת צריך דעת, אויב מען וועט זאגן אז ס'איז געווען א בפירוש, ס'איז געווען יענעמ'ס דעת, די בעל הכרי'ס דעת, הא קא מהני ליה, אלא לאו אין צריך דעת. שיינע ראיה צו די איבעיא פון די משנה. ווייל ווייל די גמרא'ס טענה איז אז ס'איז נישטא קיין שום אנדערע וועג ווי ס'קען שטימען די די ווערטער פון די משנה, ווי ווי מיר האבן קלאר אויסגערעדט. ענטפערט די גמרא לעולם משל בעל הכרי אבעל הכרי. ס'רעדט זיך אז ס'איז נישט געווען מיינע תבואה, ס'איז געווען זיינע תבואה. און אויב ס'איז געווען זיינע תבואה האט עס נישט מיט אונזער גאנצע שאלה פון טהור משלו של חברו. אה, און ס'איז געווען לדעת יענעמ'ס דעת. איי אויב אזוי טאר איך עס נישט מאכן ווייל איך בין ממלא יענעמ'ס שליחות. ס'רעדט זיך אזא מין זאך, כדאמר רבא באומר כל הרוצה לתרום יבוא ויתרום. די נוסח פון די בעל הכרי איז געווען, ווער ס'וויל עס טון מעג עס טון. ער רבא האט עס געזאגט לגבי די קומענדיגע ציור אבער מיר וועלן עס איינזעצן דא אויך, הכא נמי באומר וכו'. ביי אזא סארט זאך, לגבי תרומה העלפט עס, ווייל ס'איז גענוג. ס'הייסט, די ר"ן'ס לשון איז אז ס'איז א גילוי דעת, אבער ס'מוז מיינען עפעס מער ווי דעם. ס'הייסט גענוג שליחות, און מצד מודר הנאה איז דאס נישט חשוב, ווייל איך האב דיר נישט געמאכט קיין שליח בהדיא. כ'האב דיר נישט ממנה געווען. דאס הייסט, די זעלבע זאך וואס מיר האבן פריער געוואלט זאגן, מצד די חידוש אז מצד אחד איז דאס תרומה, מצד שני איז דאס נישט קיין איסור נדרים. אבער די זעלבע חידוש בלייבט אין אונזער משנה, אבער ס'קען נישט פושט זיין די שאלה פון משלו של חברו, ווייל ס'איז נישט געווען משלו של חברו, ס'איז געווען די בעל הכרי על הבעל הכרי. איז אויב אזוי האב איך נישט קיין ראיה צו א מענטש מעג עס טון. זאגט די גמרא ווייטער, בעו מיניה רב ירמי' מרב זירא, הטהורה משלו של חברו, לאמיר זאגן איך האב געמאכט אזא מין זאך, טובת הנאה של מי? דאס הייסט, מ'האט געקליבן א כהן, און דער כהן איז מסכים צו געבן צען שקל ער אליינס טאר נישט געבן ווייל מען טאר נישט אפקויפן, מען מעג עס, א זיידע קען געבן פאר א אייניקל, מען קען האבן א טובת הנאה די כהן אז אז איך גיב עס פאר די כהן, ס'איז געלט. א מענטש האט א חשבון איך גיב אלעמאל פאר דער כהן און ער פארדינט א א אמת'דיגע געלט פון דעם אז ער באקומט צוריק יענער גיבט אים א טובת הנאה פארן געבן פאר די כהן, כהנים פלעגן עס טון. די שאלה איז, לאמיר זאגן איך האב געגעבן מיין תבואה, אבער די תבואה וואס איז געווארן כשר, די טבל וואס איז געווארן אויס, איז שמעון'ס. איך האב עס געגעבן, אבער עס איז געווען יענעמ'ס, יענעמ'ס תבואה. ווער באקומט די געלט פון די משפחת הכהן וואס וואס איז מסכים צו מיטיב זיין? מי אמרינן אי לאו פירי דהיך מי מתקני כרעא דההוא. צו מיר זאגן, וואס הייסט, איך בין דאך דער וואס האט עס געגעבן פאר די כהן מיין תבואה. די תיקון איז געקומען דורך מיין תבואה איז איך האב רשות צו באקומען די טובת הנאה, או דילמא אי לאו כרעא דההוא לא הויין פירי דהדין תרומה, אדער זאגן מיר, ס'איז נישט די תבואה וואס איז די תרומה, ס'איז די תרומה וואס האט מצריך געווען תרומה, און ווען נישט וואס איז דא א כרי וואלט נישט געווען קיין סיבה צו געבן תרומה. אמר ליה, האט רב זירא געענטפערט אמר קרא את כל תבואת זרעך ונתת, אז ס'גייט צו די בעל הכרי, ס'גייט אויף די תבואת זרעך, נישט די די. ביי תבואת זרעך ונתת ווי טייטשט מען אז ס'גייט די נס אט אזוי די נתינה גייט פאר די בעל התבואה ער הייסט דער נותן נישט דער וואס האט געקליבן די תבואה דער בעל הכרי הייסט דער נותן און אויב אזוי איז ער באקומט די טובת הנאה די בעל התבואה פרעגט די גמרא איתיביה שטייט אין אונזער משנה תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו שטייט אין אונזער משנה אז דער דער אנדערער וואס איז געגאנגען, נישט דער בעל הכרי, ער ער מעג גיין און געבן פאר יענעם, פרעגט די גמרא א געוואלדיגע שאלה, ואי אמרת טובת הנאה דבעל הכרי, הא קא מהני ליה. די גמרא זאגט, קוק וואס ס'גייט שוין א מעשה, הער א מעשה, ס'איז דא א בעל הכרי האט אסאך תבואה, איז געגאנגען ראובן, עפעס א זייטיגע מענטש, נישט א זייטיגע מענטש, ראובן טאר אים נישט מהנה זיין, ראובן געבט פון זיין אייגענע תבואה פאר די כהן. איז די כהן, די זיידע, בקיצור פון די משפחה איז מען געגאנגען, און מען געקויפט א מנורה, א שיינע זילבערנע מנורה פאר חנוכה, און מען גיט עס פאר וועמען? פאר די בעל הכרי! איז ראובן האט געגעבן א זילבערנע מנורה פאר די בעל הכרי, ראובן טאר אים נישט מהנה זיין. די גמרא'ס קשיא איז, ס'איז נישט הרגשים, ס'איז ווערד געלט, טובת הנאה איז א איז א שוק פון טובת הנאה, ס'איז א שוויות פון כסף. אלא מאי, אז ס'גייט נישט צו בעל הכרי, אז ס'גייט צו דער נושא, ווייל אז נישט, ווי קען איך גיין און פון מיינע תבואה געבן? זאגט די גמרא, אלא שמע מינה טובת הנאה דידיה, ענטפערט די גמרא אמרי לו משל בעל הכרי על של בעל הכרי, ולדעתו דבעל הכרי, ובאומר כל הרוצה לתרום יבוא ויתרום, די גמרא'ס תשובה איז, מיר האבן שוין פריער געזאגט, ס'רעדט זיך נישט אז ראובן האט גענומען זיין אייגענע תבואה, ראובן האט גענומען דיין תבואה, אויב אזוי דו האסט זיך פארדינט א מנורה, ראובן האט דיר גארנישט צוגעגעבן, ס'איז זייער זייער קלאר די תשובה פון די גמרא, די הוה אמינא איז געווען אזוי ווי די פריערדיגע הוה אמינא. תא שמע, וויל די גמרא פושט זיין און די גמרא איז טאקע פושט, וואס איז מיט די ארגינעלע שאלה? ניין, וואס איז מיט די שאלה פון יעצט פון טובת הנאה? די תירוץ איז, ס'איז דא א מימרא פון רבי אבהו בשם רבי יוחנן וואס זאגט קלאר, דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, המקדיש מוסיף חומש, דאס הייסט, ווען מ'האט עפעס מקדיש געווען פאר הקדש, די כלל איז, ווער ס'איז פודה די זאך פון הקדש און וויל נעמען די חפץ און וויל געבן געלט פאר הקדש, דארף געבן די שוויות פון די חפץ און נישט צולייגן א חומש. די באלעבאס וואס ער האט עס מקדיש געווען, ער ווען ער איז דאס צוריק פודה, איז דא א פסוק אין די תורה ער דארף צולייגן א חומש. די שאלה איז, אויב א מענטש האט מקדיש געווען א חפץ, אבער ער איז נישט געווען די באלעבאס, די מציאות הדברים איז געווען, ער האט מקדיש געווען א בהמה לקרבנו של חברו. ראובן זאגט פאר שמעון, איך האב מקדיש געווען א קרבן לצורך דיין, לצורך דיין חטא. איז איך האב מקדיש געווען, אבער יעצט ווער איז דער בעל הקרבן? שמעון. און ס'קען ארבעטן. ראובן מעג מקדיש זיין א חפץ און. יא, ס'איז געווען א בהמה. איך האב געזאגט, מיין בהמה, אבער איך בין עס מקדיש אז ס'זאל זיין לטובת שמעון'ס עולה. איז שמעון באמת געווארן דער בעל הקרבן לגבי כפרה. אבער ווען ס'קומט צו פודה זיין דער בהמה, למשל ס'האט באקומען א מום מ'איז דאס פודה, איז דער מקדיש איז דער וואס דארף מוסיף זיין א חומש, און שמעון, הגם אז ער הייסט באלעבאס לגבי אנדערע זאכן, אבער אויב ער איז דאס פודה דארף ער נישט צולייגן א חומש. נאך א הלכה, ומתכפר עושה תמורה, אין דעם זעלבע ציור, די הלכה איז דאך נאר בעלים קענען מאכן תמורה, איז די די הלכה איז אז די שמעון קען מאכן תמורה, זה תמורת זה, מען טאר נישט, אבער אויב ער האט עס געטאן איז דאס חל, אויב ראובן דער מקדיש האט עס געטאן איז דאס נישט חל. ווייל דער ווארט איז אזוי, די תורה האט תולה געווען דעם חומש אין דעם מענטש וואס האט תורם געווען די געלט, איז דו ווילסט עס צוריק נעמען דארפסטו צולייגן, אבער ווען ס'קומט צו תמורה איז דאס ווער איז די בעל הקרבן פאר וועמען שאפט דאס כפרה, איז די מתכפר איז עושה תמורה, און דער זעלבער רבי אבהו אמר רבי יוחנן האט צוגעלייגט א דריטע דין, אז התורם משלו על שאינו שלו טובת הנאה שלו. איז אויב אזוי די טובת הנאה איז פון די בעל המק די בעל התורם, יא ער באקומט די טובת הנאה, די תורם, עד כאן. די ר"ן זאגט אז די פסוק דארף מען איינזעצן א אנדערע זאך, אזוי ער זאגט אין תמורה שטייט.